Na·a 40000 ba 50000-ni laptop-ko brena tangachongjaoba na·a jajrengnabe, 40000 ba 50000-ni laptop-ko 7000-oni 10000-ona kingking man·enga. Na·a 500 advance pe·soana kennabe, ian ka·dongna man·gipa company-sa ong·a. Laptop-ko brena gita, on·gipa number-ona WhatsApp ba call ka·bo. Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Tura Dakopgreo gital kuliaha. Frank Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. Tangka chu·onge dongjaoba na·a down payment dake ra·na man·aigen. Booking-na WhatsApp ba call ka·bo. Maubao nok wa·al kamenba noksan ong·atako man·na nangaha. Bonus package-ko JJM-na man·dapgipa Meghalaya a·dok mangmangsan ong·aia. Assam a·doko nambata network-ko man·a Jio-ko 5G-ona a·bachengata. Room heater jakkalanio na·a maina simsakna nangbeachim, bang·gija ma·sie ra·angna. Garo Hills-o wak ra·e katgipa video gipin social media-o gipanirangko nikna gita man·enga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koboraniko knasona gita man·enga. Koborrangko jringjrot niangskana. Maubao nok wa·al kamanio mejal an·timni bako namen noksan ong·atako man·na gita nangaha. Jeon bang·bata noktangrangan iano malgamrangko gimatna nangjoknenba fire officer mejalsani bako koborna aganengaha. Ia obostani gimin talatanirangko on·engon, officer-ni talatani gita ia obostao maidake wa·al kamna gita a·bachengahachim ia obostani giminde, anga an·tangde namedake ma·sina man·janenba koborna uiatanirangko on·engaha. Ia biapo baditana kingking noksan ong·atako man·ahachim darangba agana gita man·kujanenba police officer aganengaha. Songni manderangni koborna talatani gitade ia biapara namen changketgipa biaprangsa ong·a. Jeon fire brigade-rang ia biapona talake napna man·gipa ong·janenba police officer aganengaha. Iani a·seloba wa·al kamanirangko bakan ia biaponiko kimitningna man·jajoknenba aganengaha. Ia biapona police department aro fire department-rang rakken joton ka·aha. Iani giminsa ia biapo wa·al kamanirangko dingtang dingtang bakrangona kamanggniko kimitna man·joknenba mejal salni bako aganengaha. Bang·bata biaprangon Meghalaya a·dokni dingtang dingtang bakrango nok wa·al kame noksan ong·anirangko nikna man·engon, noktangtangna namedake simsakchina aro candle-rangko skatangsoe tuisijachina aro an·tangtang jakkalenggipa chakkirangba bijolirangko namedake simsake donchina gita didianirangko on·engaha. Basakoba simsakanichi ianigipa obostaoniko naljokatna man·a ianike ong·genchimoba, mitam bakrangodeba basakobade, ianigipa obostarang ong·telaigipa obostasa ong·anigimin, iarangoniko champengna man·janenba koborna aganengaha. Focus-ni songrea, 2,50,000 ge game cha·gipa 5000 tangkachi namgniko man·aha. Meghalaya-o Focus Plus-ko noktang gimiknan ra·baha. Ge game cha·e bak ra·gipa gimikan bank tangtango tangka napa. 5000-chi ge game cha·gipa noktangrang namgniniko man·a. Jinma man·ani aro noktangni man·achi 15,000. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma Jal Jeevan Mission-ni gimin ianike talatanirangko on·engaha. Meghalaya a·dok mangmangsan Jal Jeevan Mission-oniko bonus packet-ko man·sogipa ong·aenganenba koborna talataha. Jeon ia project-ko namedake kamrangko chu·sokatna man·engani giminsa, ianigipa package ba bonus package-ko man·sona amjoknenba, a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma aganengaha. New Shillong Township-o water supply scheme-ko a·bachengateba, iani bidingo foundation stone-ko songani somoio, a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma, iani bidingo talate on·anirangko dakaha. Jeon Jal Jeevan Mission-ni bidingo, an·ching namedake ma·sie ra·na gita nangia. Maini iani through bang·bata nokdangrangnan ringani chirangko chinga sokate on·na man·enganenba koborna aganengaha. Ianike PHE department-rangni rakbee kamrangko ka·enganichi, ianigipa chu·sokanirangko on·na man·engani giminba, ua an·tangni kusi ong·anirangko paragataha. 2018 bilsioni ianigipa kamrangko ka·na gita a·bachengon, mikkangchi re·baenggipa sal somoirango jekai rural water supply scheme-rangko a·bachengatna chonkaenganenba ua talatanirangko on·engaha. Jensalo a·dokona Jal Jeevan Mission ba JJM scheme sokba, ia somoion PHE department-ni kam ka·anirangba dingtangna a·bachengahaba, a·doko nambatanirangko sokatna man·jok. Maina manderang iani bidingo nambate ringani chirangko man·na gita am·enganenba a·dokni Chief Minister aganengaha. Ringani chirangna dilanirangko a·doko komiatna aro nokprak prako ringani chirangko ba tap-rangko man·na gita krenge kamrangko ka·engon, bang·bata songrangnan chinga ia project-rangko chu·sokate on·na man·joknenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma aganengaha. Ia Shillong Township-o water supply scheme-ko a·bachengatanichi bang·bata nokdangrangnan dakchakanirangko on·a man·okninba a·dokni Chief Minister aganangaha. Ia pangchakani rongko songaie on·ani somoio a·dokni saksa MLA ba Mawryngknengni MLA Phineas Singh Syiem, community leader ba dingtang dingtang dilgiparang MDC Laitumkhrah-ni FJ Lakadong aro Commissioner and Secretary PHED-ni Syed MD Adaleb Raji aro gipin dingtang dingtang officer-rangba ia tom·aniko ong·atani somoio bak ra·angaha. Minggipin kobor, Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma mijalsani bako Jio True 5G service-ko Guwahati songjinmao a·bachengate on·angaha. Ia tom·aniko Janata Bhawan-o ong·atjokninba koborna ua talatanirangko on·enga. Tom·aniko ong·atani somoio Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma iandake talatanirangko on·enga. Ia nika mobile activity-rangba kam ka·anirangchi manderangona connectivity ba dingtang dingtang namgnirangko sokatna amnok. Maina bang·bata chango network-ni namgijani a·selba, bang·bata chango neng·nikanirangko nikna man·a. Iandake ong·genchimoba da·ode network-ni bilakbatanirangko an·ching nikna man·gen inenba ua talate on·angaha. Iandake namnamgipa network-rangkoba 5G service-rangko Guwahati songjinmana ra·bana gita dakchakanian chingna namgnirangko ong·ata inenba Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma aganangaha. A·dokona dingtanganirangko ra·bana gita ba sakprak prakni janggi tanganirangko dingtangatna gita an·ching connectivity ba an·ching agan golpogrikanio nangchongmotgipa ong·chongmota. Iani gimin an·ching economy aro songsalo janggi tanganioba ia nikgiparangchin nambatatanirangko sokatna man·ok inenba ua aganangaha. Ua an·tangde Guwahati songjinmana ia Jio 5G-ko sokatna man·anigimin Jio team-ko mitelenba aganangaha. Maini iandake Assam team Jio-rang apsan ku·monge kamrangko ka·jagenchim ong·ode, iako sokatna man·jawachim inenba aganangaha. Iani chu·gimik kamrangko ka·na gita uamang 9500 crore-rangko jakkalangenga. Jean da·o dipa chu·sokatna gita Assam a·dokoba Guwahati songjinmao iako a·bachengatna gita crore 2500 tangka paisarangko jakkalangjok inenba Assam a·dokona ra·bagipa Jio team-rang talatanirangko on·angaha. Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma iandake talatanirangko on·anga. Jio True 5G service-ko Assam a·dokni dingtang dingtang town-rangonba block-rangon Assam a·doko sokatna kamrangko ka·enga inenba talatanirangko on·angaha. Ia Jio-ni through Assam a·doko nambatanirangko sokatna man·gen aro dingtang dingtang kam ka·anirangkoba bilakbatanirangko nikna man·ok inenba aganangaha. Mongsongbate online kamrangko ka·anio neng·nikbatanirangko nikna man·a. Network-rangni ta·rakgijanirangkoba bilakgijanirangko an·ching bang·a bakrangon 4G-ni bilakgijanirangko nikna gita man·engaha. Skang salrangko hisapgenchim ong·ode da·o 4G ba namen tangdobatanirangko nikna man·a. Iandake ong·genchimoba ia 5G technology-ara namen bilakbatanirangko nikna man·skanok inenba koborna aganangaha. India a·songni bang·a bakrangon da·o 5G mobile-rangko ba dingtang dingtang technology-rangkosa tarianirangko nikna gita man·batengaha. Mobile-rangko bregenchim ong·oba an·ching bang·bata changon 5G-kosa ra·na gita nangnikbata. Minggipin koborrangko knaengkuna. An·ching an·tangtangni noktangtango ding·atna gita an·ching room heater-rangko jakkalronga. Iangipa room heater-rangko jakkalanio an·ching maidakgiparangko ja·ku re·na gita nangachim iani bidingo an·ching bang·gija ma·sirangskana. Room heater-rangko an·ching noktangtango jakkalengon bang·bata changon an·ching wal gimikrang so·e toanirangko nikna man·a. Iandake so·e toanichi an·chingni balwao dongchapgipa moisture ba dingtang dingtang chonchongipa chirangkoba balwa baksa re·chapgipa chirangko kame galaba bon·ata ine sandinikgipa manderang koborna talatangaha. Iandake ong·an room-o maming balwa baksa chiba chonchongipa chirang dongchapjagenchim ong·ode, iandake be·enrango ran·krakatanirangko nikna man·a. Jeni a·selan be·eno ka·gitanirangkoba dingtang dingtang sabisi dakgipa obostarangkoba ka·gitanirangko nikna man·atnok inenba sandinikgipa manderang talatangaha. Iandake room heater-rangko jakkalanichi mitam room heater-rangde toxic ba bisi gnanggiparangko ong·atna dakchakaba, bisi gnanggipako ong·atskaraba, bisi gnanggipa carbon monoxide-rangko release ka·a inenba koborna talatanirangko nikna man·enga. Iani gimin ianigiparangko jakkalanio nangana bade·eba wal gimikrang so·e tokamna gita nangja inenba sandinikgipa manderang talatangaha. An·ching be·en tangtangko ding·atna gita ianigiparangko jakkalanio namen suk ong·bea. Iandake ong·genchimoba an·ching an·tangtangni health-naba simsak naljokna gita nangskaenga. An·ching room heater-rangko so·e tugenchim ong·ode, room heater-rang so·anigimin an·ching room-tango namen ding·a aro namen rotona gita man·a. Ia dake ong·genchimoba an·ching a·palona ong·katangon namen dingtanganirangko man·skaa. Ia dake rang·gitik dingtanganirangko man·ani a·selba ba ka·sinako man·ani a·selba, an·chingni be·enni bakna immune system-na weak ong·aniba bilgrianirangko ra·babata, jeni a·selan na·a sana gita altuanenba sandie nikgipa manderang talatangaha. Iasan ong·aija ia dake room heater-rangko wal gimik jakkalanira ba skatang jakkale roanira electricity-rangni bill-rangko tangdobatata inenba nikna gita man·skagen. Minggipin kobor, Garo Hills-ni bang·a bakrango namen wak aro gipin jila ka·anirangko sualengon, jerangan ia wakrangko man·pajaengachim uamangni kosako namen da·o ding·chaoa ong·kate ra·sek pildange noktangtangona ra·anganirangko video-o social media-o gipanirangko niksona gita man·enga. Ia wakrangko Meghalaya a·dok sorkarini ra·gatgipa scheme ong·a, jekon jila ka·anirangko dakenggipa nokdangrangna a·doko tangdoatna gita miksongani on·enggipa ong·achim. A·doko bang·a manderangan ia wak sualaniko man·a sikgiparang donga, indiba gimikan iani gimin namgniko man·jaenga. Iani a·selsa manderang an·tangtangna tikjani gimin sekbildange ra·anirangko nikna gita man·skengachim. Ia video viral ong·gipana salsana skangsan mangmango a·dok greoba ia nikgipa obostako nikna gita man·angaha. Ia obostara badia ong·achim da·o dipet iani giminde name dake talsrangna gita man·kuja. Iano saksa me·chikma jean manderangni wak ra·e katna am·engachim, ia somoio manderangko go·olchi doktapanirangko nikna gita man·enga. Ian badia biap iako janape social media-o gipatanirangko nikna man·kujaenga. Indiba ian Garo Hills-o ong·aninba namen ma·sina gita man·skenga.